Bon apremidi e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 23 Fevriye. Dan nouvel ozordi, i annan gouvernman ki pe swete ki zot kapab retir blokaz ki pe anpes zot renouvle sa lakor lapes ton avek Linyon Eropeen. I osi annan Departman Lapes, Lekonomi Ble avek Lagrikiltir ki defann zot bidze ki'n propoze pour zot, sa i dan Lasanble Nasyonal. Sa lannen, SEBS pe etal son bann aktivite pandan en semenn, sa i dan kad lazournen bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Lansman in fer dan zarden kot Kalinos. I annan Georges Robert ki'n ganny elekte nouvo prezidan rezyonal pour Lafrik pour Lenstiti Enternasyonal Ombudsman. E aletranze, Lasin in demann Lanmerik pour retir tarif ki in enpoze lo son bann partner komers. Nou vwar bann detay. Gouvernman pe swete ki dan sa senkyenm tour negosyasyon avek Linyon Eropeen, zot a kapab retir sa blokaz ki pe anpes zot renouvle lakor lapes ton ki'n ekspire ozordi. Minis responsab pour lapes, Wallace Cosgrow, ti eksprim sa swe dan Lasanble Nasyonal kot in vin defann bidze pour Departman Lapes. Plizyer manm in demann li kestyon lo sa size. En konsern manm Lasanble, se ki Sesel pa pou ganny en bon sonm reveni avek Linyon Eropeen si sa lakor pa renouvle. Minis responsab pour lapes, Wallace Cosgrow, i dir ki gouvernman in prezant en lof avek Linyon Eropeen ki ziska prezan zot pa ankor tonm dakor lo la. Linyon Eropeen, ziska prezan, pa ankor pare pour match sa offer or donn nou en offer ki en pe pli pre avek sa ki nou'n mete. Lakor lapes li menm, lamazorite bann clause dan lakor lapes nou'n fini tonm dakor lo la. Pli gro pwen kontansyon sete sa access fee, sa lanvlop larzan ki nou gannyen avek Linyon Eropeen par lannen, ki nou pa ankor tonm dakor e nou ti a kontan ganny bokou plis ki nou pe gannyen ozordi. E se sa rezon ki ou war nou anvi angaz dan en negosyasyon pour nou kapab ganny en pe plis. Sesel pe rod en logmantasyon 30%, me Linyon Eropeen in propoz 3%, ki gouvernman i konsider tro ba. Nou reste ouver akoz dan negosyasyon, enn i mete, lot i counter, i met en counter proposal, e nou ale. Nou reste ouver pour nou negosye e petet si nou kapab ganny en lagreman, menm si en pti pe pli ba, me selman si nou kapab ganny en lagreman, me pa en lagreman lo en sif sitan ba koumsa. Akoz pour nou, i pa reprezantatif of sa pri sa resours, sa kou sa resours, e nou krwar nou devret pe kapab ganny plis. En lot konsern i lenpak ki sa sitiasyon pou annan lo aktivite dan por. Minis Cosgrow ti eksplike ki bann bato ki pe flot paviyon Sesel pou kontinyen anmenn ton dan por. I selman bann bato ki pe flot paviyon Linyon Eropeen, 21 an tou, ki pou napa drwa lapes si napa en lakor. Pou annan aktivite dan por, stevedore pou annan debarkman pwason, SEYPEC pou kapab donn petrol bann bato, por i kontinyen fonksyonnen, e debarkman pwason. IOT par egzanp, zot ti koz avek mwan, mon'n asir zot ki pou dir lakantite bato ki anba Seychelles flag, kantite ton ki zot debarke, i ase pour fourni IOT. So, i pa sipoze en problenm. Minis Cosgrow pe swete ki zot a kapab ganny en lakor osito posib, ki ava en sitiasyon ganyan-ganyan pour toulede kote. Departman Lapes in ganny en logmantasyon en pti pe plis ki 3.1 milyon roupi dan bidze ki'n ganny propoze pour sa departman, tandi ki Departman Lekonomi Ble in vwar son bidze redwir par 718 mil roupi. Ler i ti donn detay lo bidze sa de departman dan staz komite dan Lasanble Nasyonal, Minis Cosgrow i ti dir ki logmantasyon dan bidze Departman Lapes in tonm plis dan kote saler. Departman Lapes in ganny li en bidze 46.980 milyon roupi pour lannen 2026. I en logmantasyon 3.109 milyon roupi, konpare avek lannen pase, bidze revize 2025. Sa logmantasyon i plizoumwen dan wages and salaries, akoz reentrodiksyon long service allowance ki 654 mil roupi, apwentman Sekreter Deta avek son lofis, workshop, technical workshop pour Seychelles Maritime Academy, ki 215 000 roupi, e osi provizyon 13yenm mwan saler a en baz 100%, e osi logmantasyon dan gratwite. So sa i konpri sa logmantasyon ki nou'n gannyen. Goods and services i osi monte par 16 000 roupi. E other wages and salaries in kind par 6 000 roupi. Office expenses in, par kont, desann, redwir par preski 1 milyon roupi. Savedir sa i increase dan uniform, provizyon uniform pour Seychelles Maritime Academy e Academy students, en increase dan 45 000 roupi dan delo, utility bill. Lekonomi, Madam Chair, in ganny li en bidze 9 435 000 roupi pour lannen 2026, en decrease of apepre 718 000 roupi konpare avek bidze revize 2025. E i annan en pti increase dan wages and salaries, 490 000 roupi. Sa i pour cater pour long service allowance, 66 000 roupi. Provizyon 13yenm mwan saler a plen pour sa lannen, e osi en logmantasyon dan rate gratwite. Madam Chair, i annan en decrease apepre 1.2 milyon roupi dan goods and services. E osi en overall decrease of 395 000 roupi dan office expenses, en overall decrease of 537 000 roupi dan travel cost, travel and transportation cost, e osi en overall decrease dan maintenance and repairs, 67 000 roupi, materials and supplies, en decrease ankor par 3 000 roupi, other goods and services, en increase 12 000 roupi, e minor capital outlays, en decrease 219 000 roupi. Madam Chair, avek sa, mon'n prezant en overview of sitiasyon bidze sa departman Fisheries ek Lekonomi Ble. E nou pas lo nou lot size, restorasyon dinyite atraver lenklizyon, i tenm lazournen bann lorganizasyon non-gouvernmantal pour sa lannen. Chairman Board CEPS, Dokter Odile de Comarmond, ti fer resorti sa tenm ki dir i tonm byen, pa zis avek misyon e travay CEPS, me osi avek sa ki pe arive dan pei aler aktyel. Sa lannen, CEPS pe etal son bann aktivite pandan en semenn, se dan zarden kot Kalinos ki bann manm e partner sosyete sivil ti zwenn pour lansman lasemenn bann lasosyasyon non-gouvernmantal. Zot premye aktivite pour sa lannen i en legzibisyon nimerik. Lo sa bann lekran, nou pou vwar figir bann manm lorganizasyon e figir bann ki siport nou travay. Pour nou ariv la, en kantite sakrifis e zefor in ganny fer e en kantite lanmen in vin ansanm. E pour sa, nou remersye zot, espesyalman sa bann ki'n tras sa semen. Annou kontinyelman reste ini e donn lezot zot dinyite atraver lenklizyon, pour ki nou form en Sesel e en lemonn kot i annan plis konpasyon ek plis lazistis. Nou pei in osi met lanfaz lo sa laspe linite, tolerans e pardon atraver travay Kominote Linite Nasyonal. Tousala i relye direkteman avek dinyite imen. Lenklizyon pa zis en prensip. I baze lo dinyite ek limilite. Kan tou lavwa i ganny tande, kan tou dimoun i ganny valorize san regard zot lorizin, abilite, stati oubyen sirkonstans, nou kree en sosyete kot dinyite imen i ganny respekte. Biro Ombudsman in anonse ki Georges Robert in ganny elekte nouvo prezidan rezyonal pour Lafrik pour Lenstiti Enternasyonal Ombudsman. Sa lapwentman i montre langazman pour lev standar bon gouvernans ek lazistis administratif Sesel, i pou amelyor prezans Sesel lo nivo enternasyonal e promouvwar responsabilite ek latransparans dan larezyon. E se la osi ki nou termin nou bilten milye lazournen pour ozordi. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.